Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama fakauike ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ou fakahoko atu maʻu pē pea mo Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē ʻAositelēlia. ʻE fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, lava ke mou fanongoa pea tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻoku tau kamataʻia ʻi he ʻaho ni. Talitali lelei kimoutolu kuo mou ʻosi lava mai ki loto ni, lava ke tau kau fakataha ʻi hono kamata ko ia ʻo e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. ʻI heʻene pehē ʻoku fakafiefia foki e talitali lelei e faifekau, ʻoku ʻi heni pē, ʻoku ma ʻi heni mo e faifekau pea mei Senē ʻAositelēlia, ke ma kau fakataha atu ʻi hono tataki e polokalama, pea ʻoku ma ʻamanaki pē ʻe toki faingamālie ke kau mai pea mo Misi Pane Vaka pea mei ʻOkalani Nuʻusila pē, ke mau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Talitali lelei koe faifekau ki he polokalama he ʻaho ni, fēfē hake ʻa e ngāue pea mei hena, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku lele lelei e ngaahi ngāue, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻi ai ha palopalema ʻea natula he ngaahi ʻaho ni, ka ʻoku fēfē hake fāmili, pea ʻoku fēfē hake ʻa e fatongia pea mei ʻAositelēlia na. Mālō ʻaupito Solo, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Makatuʻunga ʻi heʻene kei laumālie lelei ke fakakakato ʻa e polokalama anga maheni ko ia ʻoku ta faʻa fai ʻi he ʻea. ʻE Solo, ko e toki tuʻu naʻa mau kiʻi lele atu ki he state ko ia Kuinisilani, ʻa ia naʻa mau lele ki ai koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻo e kiʻi taʻahine ʻa e ongo mātuʻa ko e fakanofo hono mataʻitohi ʻi he lao. Pea naʻe lava lelei ia, naʻa mau toki lele pē ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, Falaite, mau foki mai ʻi he hengihengi Sāpate ʻo mau tau mai ki heni ke teuteu ʻa ʻetau ngaahi polokalama fakauike. Pea ʻoku ou lau ia ko e faingamālie, ʻe Solo, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ke fua ʻi he tapa kotoa pē ʻo e fai fatongia ʻi he fonua ni. Ko e fonua ni Solo ʻoku ʻea māfana ʻaupito pē, ka ʻoku ʻikai hā e laʻā, ʻoku malumalu ʻaki mai pē ʻo hangehangē ka ʻuha, ka ʻoku ʻea lelei ʻaupito pē ʻa e fonua ni ʻi he pongipongi ni. Lolotonga ko ia ko e fāmili ʻoku nau sai pē, kei ʻalu pē fānau ʻo fakamoko ki he ako mo e meʻa, pea ʻoku mau kei nofo pē he hōtele, pea ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha fetuʻutaki pea mo e hōtele, pea mo e inisiua ʻi he uike ni, ʻi he uike kuo ʻosi ko e mavahe mei heni. ke ʻoatu ha ongoongo fekauʻaki mo ʻemau fetāʻutuʻi ʻi he feituʻu ni. Ka ʻoku lelei pē fāmili Solo, mālō ʻaupito kau fakafoki atu. Mālō lahi ʻaupito ia e Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e taha ia e meʻa fakafiefia. Ko e ngaahi mahino ʻoku kei moʻui lelei pē fāmili neongo ʻoku, pea ʻoku ou tui mahalo ko e ʻalu eni, ko e ngaahi fakaikuiku atu eni, ʻa e fuʻu taimi lōloa ko eni ʻoku ke ʻi he hōtele ai pea mo e fāmili, ʻa mahalo ko ʻetau ʻaluʻalu atu eni ke tātāiku atu kae lava ke fakafoki ʻapi Faifekau. ʻOku ou tui ko e ongoongo fakafiefia ia. ʻI he weekend ko eni naʻe toki ʻosi Faifekau naʻe fetuʻutaki mai ʻa e foha ko eni ʻo e Faifekau Mālōlō ʻa Kipi, ʻa Kipi Lotevaka ko Tehina naʻe fetuʻutaki mai ke mau fai hono unveil ko hono maka ʻi he Tokonaki. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku talanoa ko e lolotonga mai ʻetau fononga, naʻa tau fononga fakataha mai he polokalama Fafangu ʻo Saione pea mo e Faifekau ni. Pea tō tau e Faifekau lolotonga e fonongaʻanga. Kae ʻohovale pē ia ʻoku ʻikai ke Tokonaki, ʻikai ke fakatokangaʻi au kuo aʻu e taʻu ʻe taha eni. Siʻi mamaʻo atu ai Faifekau, ka ʻoku pehē pē anga e hala fononga Faifekau, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku tau pehē pē tautolu naʻe toki hoko ni atu pē, ka ʻoku ʻalu e taimi, ʻoku ʻikai ke tau faʻa fakatokangaʻi e taimi lahi, e taimi ʻoku mole atu ai e taimi, tā ko ē kuo ʻosi lava eni e taʻu ʻe taha eni siʻi mālōlō atu ʻa Kipi. Ka naʻe fakafiefia ʻaupito e polokalama lava ʻo hulu mamata ki ai ʻa e kāinga ki he fakafiefia hono fakamanatu ko ia hono maka pea mo fakamanatu e taʻu taha ko ia Faifekau, Faifekau. ʻIo, moʻoni ʻaupito Solo pea, ne ta ʻosi lave pē foki ki ai heʻeta polokalama ʻi he kamata mai ʻeta ngaahi polokalama, ʻa e mīsone ko ia ki he mate. Ko ia. ʻA ʻeku mamata ki he fuʻu fale ngāue, ʻoku ʻikai ke toe avaava e haʻu ʻa e puha mate, ka ko ʻeku ngāue ʻoku fai ko hono leipolo. ʻA e puha mate ki hēvani, mo e puha mate ko ē ki heli. Sai, ʻo ko hono talanoa ki hono vete mo hono ʻanalaiso e vīsone ia ʻoku loloto. Ka ʻoku ʻikai ke u fie tukuange ʻe au ʻi he ʻea, koeʻuhi ko e foʻi personal pē ia ʻaʻaku mo e fakatokanga naʻe fai. Ka, ʻoku hangē pē ko lau naʻa ku ʻosi lave foki, tau mateuteu tautolu ko e hoko mai pē ʻa e mate, ʻoku hangē pē ha taha ʻoku puli ʻo ʻalu ʻo sōpingi. Tau, ko hono faikehekehe pē foki e sōpingi, koeʻuhi he tau ʻamanaki ka ko ʻene ʻalu ʻo ʻomi ha meʻa ke moʻui ai e fāmili, ʻe toe foki mai. Ko mate, ko e ʻalu, tau toki felōngoaki ki hēvani, pe ko e tau puli pē ko ia ʻo toki feʻiloaki heli. Kau fakafoki atu. Moʻoni lahi ʻaupito, e Faifekau. Ka ko e anga ia e fonongaʻanga ʻoku pehē anga e fonongaʻanga. E Faifekau, ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni ko e ngaahi polokalama ko ia naʻa ta fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi. ʻA ia foki naʻa ta talanoa mai he uike kuo ʻosi, naʻa tau fononga mai pē ʻi he Fuakava Foʻou. ʻA ia ko e, ki he ngaahi tohi ko eni he Fuakava Foʻou pea naʻe mālie ʻaupito ʻa e polokalama ko eni he ʻeku sio ki he ngaahi vahevahe, mo e ngaahi kaveinga naʻe haʻu ai e kau tangata ʻi heʻenau tohi ko ia. Tautautefito ki he foʻi kosipeli ko ia ʻe fā ko ē ʻi he Fuakava Foʻou. ʻA ia naʻa ke talanoa ai ka ʻoku ou pehē ke ʻoatu muʻa e faingamālie ke hoko atu ai. Naʻe kiʻi taimi ko ia kimuʻa ke ta foki naʻe toloi mai foki he uike kuo ʻosi, ʻeta kiʻi afe ʻo vakaiʻi e ngaahi meʻa fakapolitikale ʻoku hoko hotau fonua, ʻi hono fakahoa mai ko ia ki he folofola. Ka ʻoku ou pehē ke ta kiʻi foki muʻa ki he Fuakava Foʻou, ko e ʻuhinga ke ta hoko atu ai, ka ta toki hoko atu ki he konga hono ua. Mālō ʻaupito Solo pea ʻoku ou fakafetaʻi, koeʻuhi ko e faingamālie, koeʻuhi ka ta hoko atu ʻi he polokalama mo ʻeta kaveinga ko ia mamafa ko e Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu. Pea ʻoku vahevahe ia ki hono ngaahi kulupu Solo, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta hoko atu ʻi he ʻosi ko ē ʻa e fā ʻi kosipeli. Naʻa ta lave foki Solo ʻi heʻeta vahevahe he polokalama uike kuo ʻosi, ki hono vahe lalahi ʻe he kau fakatotolo ʻa e makatuʻunga ʻo e kosipeli ʻo e Fuakava Foʻou fakalūkufua. ʻA ia ko e foʻi tohi ʻe nima, ko e tohi hisitōlia. Fakamatala pē kinautolu he hisitōlia. Pea foʻi tohi ai ʻe 21, ʻoku fakamatala ia ki he tokāteline. ʻA ia ʻoku kamata ia ʻia Loma, kia Siutasi. Pea ʻi he tohi fakaʻosi, pe ko e tohi pē ia ʻe taha ʻo e palōfisai. ʻA ia ko e tohi meʻa fakahā kia Sione ʻi he motu maka ʻi Pātimosi. Sai, ko e ʻaho ni, ko e kiʻi taimi ʻi he ʻaho ni, ke u kiʻi laveʻi pē muʻa ʻa e tafaʻaki ko eni, neongo heʻikai ʻosi ia ai, ka te u laveʻi pē ke fakafofongaʻi ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ka ta foki ki he ngaahi kaveinga ko eni ʻe fiemaʻu ke ta lea ki ai ʻi he polokalama ni. Ko e tohi Ngāue, ʻa ia ko e ʻosi pē ia Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, pea hoko atu leva ʻa e tohi ʻa eni ʻaposetolo, pe ko e tohi ʻoku ui ko e tohi Ngāue. Pea ʻoku ta nofo pē he ʻaho ni ʻi he tohi Ngāue, neongo heʻikai ke ʻosi. Ko e tohi Ngāue, Solo, ko e tohi ia ʻoku fika nima ʻaki ʻa e faaʻi kosipeli, ʻa ia naʻa ta lave ki ai ko e tohi hisitōlia. Pea ʻi he tohi ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa mahuʻinga lahi ʻaupito ʻi he tohi hisitōlia. ʻA ē ʻoku kamata he tohi Ngāue, ʻuluaki. Ko e ʻuhinga hono ui ko e tohi hisitōlia, he ʻoku ne fakamatala e hisitōlia ʻo e kamataʻanga ʻo e ʻuluaki siasi. Ke fakatokangaʻi, Solo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakakau ai ʻa e tohi Ngāue ʻa eni ʻaposetolo ki he tohi hisitōlia ʻo e faaʻi kosipeli. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku kamata ʻe he tohi Ngāue ʻa e kosipeli ʻoku ui. Ko e tohi Ngāue foki ʻoku ʻi ai hono ngaahi hingoa ʻona ʻoku ngāueʻaki kehekehe ʻe tolu. ʻUluaki, ko e hisitōlia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ua, ko e kosipeli ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tolu, ko e ngāue ʻaki ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Foʻi hingoa ko eni ʻe tolu ʻoku ʻiloa ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tohi Ngāue. Pea ko e tohi Ngāue leva, ko e kamataʻanga ia, Solo, e ʻuluaki siasi. Foʻi lea ʻoku tau ui ko e ʻuluaki siasi, ko ʻene kamata mei he tohi Ngāue. Pea ko e tohi Ngāue ko e hiki pē ia ʻe Luke, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻene fakamatala he kosipeli, pea ko ʻene hoko mai ena ia ʻa Luke ʻi he ʻuluaki siasi. Ko ʻene fakamatala ko ē ʻa Luke he ʻuluaki siasi, ʻoku huituʻa ai e foʻi tokoua, ʻa e ongo paionia ʻe toko ua. ʻUluaki ko Pita, ua ko Paula. Pea ʻoku talanoa leva ʻa Paula pea mo Pita ʻi loto ʻi he fakamatala mo e tohi hisitōlia naʻe fai ʻe Luke. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai ke ta fakaʻosi e tohi Ngāue, ka ta toki hoko atu kia Loma ki Siuta, ʻa e tokāteline ko ia ʻo e ngaahi tohi kehe ʻe 21. Ka ko ʻeta fakaʻosi ʻi he ʻaho ni, te ta fakaʻosi ʻa e tohi Ngāue, ko e kakato ia ʻa e foʻi nima ko ē he vahevahe lalahi ki he hisitōlia. Ko Luke pē foki naʻe mahino ʻa ʻene faʻu tohi, ko ʻene fakaʻosi ʻa e kosipeli, pea ne kamata ʻe ia ʻa e ʻuluaki siasi. ʻA ia ʻoku hā ʻi he ʻIpiseli ko ia pe ko e tohi Ngāue vahe 1 veesi 1, pea mo Luke vahe 1 veesi 3. ʻE Solo, ko e kātoa kātoa e tohi Ngāue ʻoku ui kinautolu ia ko e kosipeli ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e kamataʻanga ʻene fuʻu ivi, mo e fuʻu mālohi, ʻa e kamata, naʻe kamata ʻaki he ʻuluaki siasi, hili ʻa e tō ʻa e mālohi ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku tau ui ko ē ko e ʻaho ʻo e Penitekosi. Pea ngāue leva e fuʻu ivi ko ia ʻi he ongo paionia ko eni, tautefito kia Paula pea mo Pita. Pea ko naua ia ʻoku na hiki e ngaahi fakamatala fakahisitōlia ʻoku ʻi he, mo ʻena ngāue ʻo fekauʻaki mo Sīsū ʻi he kosipeli, pea kamata ʻaki ia e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ē naʻe lea ʻaki ʻe Sione, ʻa ē naʻe lea ʻaki he kosipeli ʻa Sione ʻi he vahe 16, ʻo pehē ʻe Sione, ʻoku sai ange ʻeku ʻalu, ko e folofola ia ʻa Sīsū, kae tuku hifo hoku fetongi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke haʻu ʻo tataki kimoutolu, pea ke ne ʻave kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. Naʻa ne fakamatala ʻe Sīsū. Ko e mahuʻinga ia e tohi Ngāue, Solo. Ko e mahuʻinga e tohi Ngāue, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻuluaki siasi. Pea ko e hono ngaahi potohi fakamoʻoni, pea mei he Tohi Tapu, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe Solo, he kiʻi faingamālie ko eni, ke u hanga pē ʻo tuku atu, ko hono ʻuhinga, ka ta sio ai ki he moʻui māʻoniʻoni, mo e mafai lahi, mo e ivi lahi, ʻo e poto, ngeia, mo e langilangi, mo e mafai ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne faʻo kātoa hono poto ʻi he Tohi Tapu, pea ne ʻoange ʻa e mafai ko ia ke ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi māmani, ʻi he taimi naʻe sino tangata kakato ai ʻa Sīsū. Kae hili ko ia, ko e ivi mo e mafai kotoa pē ia mei he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, kapau leva ko e tohi Ngāue, ko e tohi ʻa e kosipeli, ʻoku ui ko e kosipeli ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue vahe 1 veesi 8. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni. ʻO ʻikai Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, pea aʻu ki māmani, ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e mahuʻinga ē ʻetau tatali, ke fakakofu kitautolu ʻaki ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. He kapau he ʻikai ke fakakofu kitautolu ʻaki ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. Ko e kofu ʻo e ʻOtua, ko e poto, ko e melino, ko e tokaʻi, ko e fakaʻapaʻapa, ko e anga māʻulalo, ko e anga fakasevāniti. Kātoa, kātoa kofu ʻo e ʻOtua, ko ia, ko e fakamoʻui. Kātoa, kātoa e ngaahi kofu ʻo e ʻOtua, fiemaʻu ia ke te tui ʻo tui kakato. Pea te toki hoko ko e tangata ʻevangeliō. Pea te toki hoko ko e tangata faifekau. Pea te toki hoko ko e tangata talafekau ʻa e ʻOtua. Lahi ʻaupito e maumau he ʻaho ni, Solo. Ko e palopalema, ʻikai toe ʻilo e kakai naʻe pani moʻoni ʻe he ʻOtua, mo e kakai ʻoku nau fakamatala fakaʻatamaiʻi e folofola, pea ʻikai ngata ai, ka nau hanga ʻo ngāueʻaki e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻo lau ko e ʻOtua ia, tā koā ko e tēvolo, pea tā koā ko e fili, ko Sētane, ʻa ē, he ʻoku ʻilo ia he fua. Ko e lea mai ʻa hotau ngutu, ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he loto. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku haʻu mei he ngutu, ko e meʻa mei he ʻatamai. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha fakamoʻoni pehē, ko e fakamoʻoni ia mei he tēvolo. Ko e fakamoʻoni mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko hono fehuʻi e foʻi lea naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū kia Pailato. Ko e pehē ʻe Sīsū kia Pailato, ko ʻeku hoko mai ke u fakahaaʻi e moʻoni. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fanauʻi ai au ke u haʻu ʻo fakahaaʻi e moʻoni. Pea ko e moʻoni ko ia ʻe Solo, ko e moʻoni ko ia. Ko ia ia ʻoku ngāueʻaki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e fanongo ki he foʻi lau ʻa e veesi. Ka te mou maʻu pē ha mālohi. ʻO ka Ko e fakamoʻoni ia ʻa e ʻOtua. ʻO ʻikai ngata, pea ko e fakamoʻoni ko ia ʻoku ʻikai ke ngata. Neongo e feinga e tēvolo ke he tēvolo fakangata e meʻa ʻa e ʻOtua. ʻE fai atu ʻi Selusalema, fakatangaʻi ai. ʻE fakatangaʻi ʻi Siutea, ʻe fakatangaʻi ʻi Samēlia, ka ʻoku ʻosi fakamahino ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe aʻu e totolo ʻo hono ivi mo hono poto mo hono mālohi ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ua, Luke vahe 1 veesi 3. Kuo u fakakaukau mo au foki, tangataʻeiki, ke tohi hokohoko ia maʻau. He kuo u fakatotolo mai kotoa pē ke mahuʻingamālie, koeʻuhi ke ke ʻilo kanokato ki he moʻoni ʻo e ngaahi fakamatala ʻa ia naʻe akonekina ʻaki koe. Ko e tohi ko eni, ko e tohi hangatonu ia ki he tangataʻeiki ko ia ko Tiofilusi. Pea ko e faleʻi ʻo e foʻi potu tohi ʻa e mahuʻinga ke puke foʻi fakakaukau ko ia naʻe hoko mai mo Sīsū. Ko hono ʻuhinga, he ko e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku fiemaʻu ke ʻoua ʻe ngata, pe fakangata. Kae tuku ke totolo e foʻi fakakaukau, ʻa e foʻi misiona mahuʻinga ko ia, ke mahuʻingamālie, pea ke mahino ki he kau muimui, pea ʻe hoko ia ko e moʻoni ʻo fakamatalaʻi he naʻe ʻuhinga pehē ʻa e fokotuʻu ʻo e ʻuluaki siasi, pea hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. 3, Sione vahe 4 veesi 24, ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke nau fai ʻi laumālie pea fai moʻoni ʻenau hū. Solo. ʻOku ke fakatokangaʻi ʻa e longoaʻa ʻa e taha kehe fāmili, taha kehe ʻa e siasi, ʻa e puleʻanga. Ka ʻoku ke fakatokangaʻi ʻa e moveuveu ʻoku hoko ʻi he fuʻu loto siasi. Ko e faingataʻa koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi ko e ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku malava ke ne hanga ʻo fakaʻauha, pea ʻoku ne lava ke ne toe tātānaki ha meʻa ʻoku movete, ʻoku ne lava ke ne hanga ʻo fakalelei ha meʻa kuo maumau, ke langa hake, pe tuku hifo. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku moʻoni e lea ʻa e motuʻa homau kolo ʻoku hangē ha foʻi onioni, Solo. ʻOku ʻikai hama ha meʻa. Pea tali atu he hoa ia, kae fēfē tō pai. Toki fakakaukau hake motuʻa, ʻō, tā ʻoku ʻikai ke moʻoni finemotuʻa, tā ʻoku ʻikai ke kau e tō pai ʻi he ono fakaʻaongaʻi ai e onioni. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai ko e mamafa e fekau mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia. He ʻikai ke ke toe hū koe he kakano, he ʻikai te ke toe hū koe he koloa, he ʻikai te ke toe hū koe ha poto, pe ko ha toketā, pe ko ha palōfesa, he ʻikai te ke toe hū koe ha mafai fakamatelie. Kuo pau ke ke tafoki ʻo fakaefuefu. Matapā pē taha ʻe fai ai e hū, ko e fakatomala, pea fakaefuefu, pea tau kole fakamolemole. Pea toki fakateunga ʻaki kitautolu ʻa e lotu moʻoni, ko e pau ke fai ʻi laumālie, pea fai moʻoni. Sione vahe 20 veesi 20. Pea ʻi heʻene lea pehē naʻa ne hō kiate kinautolu ʻo ne folofola, mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā, tāpuaki ena. Kuo tō e tāpuaki hili ʻa e toetuʻu. Maʻa e faʻahinga ʻo e tangata, neongo naʻe hō ki he kau ako, ka ʻoku lolotonga ʻinasi ai e kau faifekau, ʻa e kau Kalisitiane, ʻa e kau taʻe-Kalisitiane, ʻa e kakai drugs, ʻa e kau konā, ʻa e kau feʻauaki, ʻa e kau kapekape. Nau ʻinasi kotoa he foʻi mānava moʻui. Ko e hō ʻe he ʻOtua hono Laumālie. Solo, ka tatala ʻe he ʻOtua hono ivi fakalaumālie. Fakapoʻuli ʻa māmani, ʻikai toe ha ʻea, mate ʻakau, mate maka, mate manupuna, mate faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku kei fai pē ʻetau ongongataʻa, ka ʻoku kei ʻaloʻofa pē ʻOtua ki hono māmani. Ka ko e veesi folofola fakaʻosi, ko Sione vahe 16 veesi 13, ka ʻo ka hoko mai ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē, he talaʻehai te ne lea ʻiate ia pē, ka ʻilonga ha meʻa te ne fanongo ki ai, te ne leaʻaki, pea te ne fakahā kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku mai. Solo, ko e fanafana ko ē he loto fale, ha ongo finemātuʻa ʻosi tokaʻi maʻananga he ʻOtua. Mou sio ki heʻetau taʻemanavahē. Ko ia. ʻAneafi naʻa tau fanafana ʻetau lea kovi. ʻAho ni tau tukuange he Facebook. Ko e fai e taʻemahino, mo e fakapoʻuli, mo e taʻetui ʻOtua, mo e tui fakatēvolo, mo e tui fakasētane ke aʻu ki fē. ʻOku tokaʻi maʻananga ʻe he ʻOtua ʻa ʻete foʻi lea mo ʻete ʻuhinga ki he foʻi lea ko ia. Te te vali ʻa tuʻa ʻo matamatalelei, ka ko loto felihaʻa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku taʻofi ai he folofola. Ke ʻoua naʻa tau lea ʻo tuku hifo, pe kapekape, pe te tau fai angahala, pe te tau talanoa taʻeʻofa ki hotau tokoua, pe te tau lea ki honau ngaahi faingataʻaʻia. Tapu ʻaupito. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e ʻOtua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo ne tokaʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Kātoa, kātoa ngaahi tohi fakamoʻoni ko eni Solo, ko e fakamoʻoni ia ʻeta kaveinga, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e hisitōlia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e kosipeli ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ngaahi huafa kātoa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia kotoa ia ʻoku tau moʻui ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he tohi Ngāue Solo, feʻunga mo e foʻi lea ʻoku heʻaki, heʻaki, heʻaki ʻe he Pita pea mo Paula ʻi he tohi Ngāue, ʻi he foʻi lea ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Feʻunga mo e foʻi Laumālie Māʻoniʻoni ʻe 54. Pea ko e foʻi Sīsū ai ʻe tolutolu ʻi he tohi Ngāue fakakātoa. Ko hono fakamoʻoniʻi mai ia ʻa e mahuʻinga ʻo Sīsū, pea mo ʻene ngāue mai fakataha mo e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe Solo. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e tui, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke ʻomai. Tautautefito ki he ngaahi huafa ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻi he tohi ko eni, ʻa e hisitōlia Laumālie Māʻoniʻoni, ko e kosipeli Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngāue ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku ke talanoa ki ai, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia, Faifekau. Faifekau, ʻoku ou tui pē mahalo kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tānaki mai he konga ko ia, ʻoku ʻikai ke maʻu ha fehuʻi mai heni, kinautolu ʻoku nau ʻi loto ʻi he polokalama, ki he fakatalanoa ko eni ʻoku fai, ka kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa te ke fiemaʻu ke ke tānaki mai ke fakaʻosi ʻaki e konga ʻuluaki, ka ta ʻalu ki he konga hono ua. ʻIo, Solo, mālō ʻaupito koeʻuhi ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakakakato atu ʻaki ʻa e konga ko eni, pea kapau te ta ngata pē ai, ʻoku ou tui kuo ʻosi feʻunga e tohi Ngāue. Ko ia. Koeʻuhi ka ta kamata ʻi he polokalama uike kahaʻu ʻi he tohi Loma, koeʻuhi ko ʻeta hiki ia ki he Tokāteline. ʻA ia ko hai naʻa ne fai atu, ʻa ia ko e faki fehuʻi pē ke tali, ke fakakakato ʻaki ʻeta. Ko hai naʻa ne fai ʻa e tohi Ngāue, mahino pē ia, ko e fai ia ʻe he toketā fakasino, ko ia ko Luke, ko e Senitaile ia, ʻoku ʻikai ko ha Siu. Pea ko Luke foki ko e tokotaha eni ia ʻi he kau faʻu tohi, naʻe mahino pē, naʻe fokotuʻutuʻu maau, mo mahino ʻene kalama naʻa ne ngāueʻaki heʻene ngaahi tohi, ʻo feʻunga pē ia he ko e toketā fakasino. Ko hono ua, ko fē e taimi naʻe faʻu ai ʻa e tohi Ngāue, naʻe fai ia ʻi he taʻu 63 TS. Pe ko e hili e pekia ʻa Kalaisi, ʻosi mei ai e taʻu ʻe 63. Pea kamata leva hono hiki ʻo e tohi Ngāue. Naʻe lea e tohi ni ʻi he taʻu ʻe 33, pea mei he hāʻele hake ʻa Sīsū ki hēvani. ʻO aʻu ki he nofo pilīsone ʻa Paula ʻi Loma, ʻa ia ko e foʻi taʻu ia ʻe ua, mo e taʻu ʻe 30, taʻu ia ʻe 32. Taʻu ʻe 32 ko ia, ko ia ʻoku pehē ʻe he kau fakatotolo, ʻoku nau ʻi he taʻu ʻe 32 ki he taʻu ʻe 33, ʻa e foʻi vahaʻa taimi ʻo e foʻi ngāue ko ia mei he tohi Ngāue. Naʻe fai ʻa e tohi ni kia hai, naʻe fai ʻa e tohi kia Tiofilusi, ko e hoko atu pē ia ʻo e kosipeli, pea naʻe fai ʻa e tohi ni kiate kinautolu kotoa pē naʻe fie ʻilo. Nautolu kotoa pē naʻe fie ʻilo ki he kamataʻanga e ʻuluaki siasi. Pea mo e kamataʻanga e mafola e kosipeli, naʻe makatuʻunga ai hono fai e tohi Ngāue. Ko e kau ki he hā, ʻoku fakahā ʻe Luke ʻi heʻene kosipeli, ʻa e meʻa ʻoku fakamatala ki ai e tohi ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. ʻO hangē ko e Ngāue vahe 1 veesi 1, ʻi he tohi Ngāue naʻa ne fakamatalaʻi ʻo kau ki he hoko ʻa Sīsū mo ʻene ngāue ko e faiako, ʻo fai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo ʻene ngāue fakamoʻui mahaki, pea mo e kau ʻaposetolo. ʻA ia, ʻoku fakahā ʻe he tohi Kosipeli ʻa e ngaahi palōmesi, mo e hoko mai ʻa e Kosipeli, ʻo hū ki he ʻIpiseli, pea ko e ngaahi palōmesi mo e ngaahi fakamoʻui mahaki ko ia, naʻe hā kakato ia ʻi he ʻuluaki siasi. ʻIa Pita, he ko Pita eni naʻa ne valokiʻi ko ē ʻa Sīsū. Ka naʻe fai e liliu lahi ai e moʻui, he hifo e Penitekosi, ʻo lava ai ke nau maʻu ivi, ʻo nau fai ai e fakamoʻui mahaki, pea mo e ngaahi malanga ko ia hono taukaveʻi ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ʻo pekia he kolosi. Kātoa, kātoa e ngaahi supuesi ko eni ʻoku tau fakamatala ki ai Solo, ko e kamataʻanga ia ʻo e siasi, pea mo e ngāue fakamisinale ʻi he tohi Ngāue. Ko ʻene kakato ia ʻetau fakamatala ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻIpiseli ko ia ʻo e tohi Ngāue. ʻE Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku taʻimālie ʻa e kau fanongo ʻi he ka foʻi talanoa pē ko eni Faifekau ki he tohi ʻa Ngāue, ʻoku tohi ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fiemaʻu ke fai ha ʻilo ki ai, pea ʻoku ou tui mahalo ko eni kuo kakato tohi Ngāue he ta talanoa ko eni, ʻa ia te ta hoko mai he uike kahaʻu, hoko atu ʻi he tohi ko ia hoko atu ai, ʻi he tohi Ngāue. Ka ʻi he faingamālie ko eni Faifekau, ʻoku ou loto ke ta hoko atu ki he ta konga hono ua, ko e ʻuhinga ke ta talanoa atu ai, ʻoku ou tui mahalo ʻoku palopalema, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe Miss Pane ʻa e ta link ko ē naʻe ʻatu, ka te ta hoko atu ki he konga hono ua, ʻi he uike kuo ʻosi foki Faifekau naʻe toloi mai ʻa e fakakaukau ko eni, ko e ʻuhinga naʻe talu e fononga mai ʻeta polokalama ʻataua ia, ta meimei nofo pē foki taua ia he ngaahi talanoa ko eni ʻi he folofola, ko e hā e vakai e folofola ki he ngaahi kaveinga lahi kuo ta ʻosi talanoa ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko e, ki he tafaʻaki fakapolitikale ko ē ʻi Tonga, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi issue ai ʻoku totonu ke fai pē hano vakai, ke ʻoatu ko e ʻuhinga ke fai mei ai haʻo vakai mei he tafaʻaki ko ia ʻa e folofola, ko e ʻuhinga kuo ʻosi talanoa e ngaahi issue lahi ia, mei he ngaahi tafaʻaki ko eni ʻo e politikale, pea mo e tafaʻaki fakaako mo e hā fua, ka ʻoku mahuʻinga ke ʻoua naʻa hala hono vakaiʻi mei he tafaʻaki ʻa e folofola, he ʻoku kei tonu ange pē foki anga ʻetau fakakaukau ʻi he tafaʻaki ko ē ʻa e folofola ke vakai ki ai hotau kāinga ʻi he ngaahi issue. Ko e issue ʻe taha ʻoku lolotonga hoko ʻi Tonga he taimi ni Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa ʻuluaki ia. ʻOku ʻikai ko ha issue, ka ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he Fale Alea. ʻI he toʻu Fale Alea ko eni, mei he kamata ko ia ʻa e fili Fale Alea he 2021, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tau pehē kuo ʻosi taʻu ʻe taha he taimi ni lele e Fale Alea mo e ngaahi fanga māhina. Kuo ʻosi ʻi ai e kakai ʻi he kau fakafofonga e kakai, kuo siʻi mole atu kuo nau pekia mei he Fale Alea. ʻA ia kuo ʻosi pekia e fakafofonga ko ē ʻo Haʻapai 12, pekia mo e fakafofonga ko ia ʻo Tongatapu 8, ko eni ko e ngaahi ʻaho pē ko eni kuo ʻosi kuo fakahā mai, kuo pekia atu mo e fakafofonga ko ia ʻo Tongatapu 10 ka ko e Palēmia mālōlō ʻo Tonga ʻi he puleʻanga kuo ʻosi, ko Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa ka ko e faifekau. ʻA ia ko e taha e ngaahi ongoongo fakamamahi kuo hake mai he taimi ni kuo ʻomai, ko e ʻuhinga naʻe pehē pē ʻe he tokolahi naʻe ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻi he faitoʻo naʻe fakafolau ai ki ʻAmelika. Ka ko e ʻuhinga ka ʻoku tuʻu he taimi ni ʻoku pekia ai e Palēmia mālōlō, ka ko e fakafofonga Tongatapu 10. Pea kuo hanga atu leva Tongatapu 10 he taimi ni mahino pē ia, ʻe toe fai leva ʻenau fili Fale Alea. ʻE faifekau, fai pē ho tuʻunga hoʻo vakai ki ai, ki he ngaʻunu pehē holo. Mahalo ko e toki toʻu Fale Alea eni, ʻoku lahi pekia e kau fakafofonga. Pea lahi mo e kau fakafofonga ia ʻoku tuku ki tuʻa hangē ko e ngaahi hopo. Tuku ki tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kiʻi ngāue takai holo ʻi he tuʻunga fakapolitikale ʻi he meʻa ko ē. Pea ʻoku ʻi ai pē foki e ʻū meʻa ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau kaunga ʻatautolu ki ai. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻikai ke tau kaunga ʻatautolu ki he mate. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ke hopo mo e meʻa, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fai ia hono ngāueʻi ʻi he fakamaauʻanga. Faifekau, fēfē hoʻo vakai ki ai, fēfē vakai ki ai mei he tafaʻaki ko ia e folofola? ʻIo, Solo, mālō ʻaupito, pea ko e ʻoku kau eni ia ʻi he ʻīsiu mahuʻinga ke kiʻi tuʻu, sio, pea fanongo ʻa e fonua mo e puleʻanga. Ko ia. He ko e ʻīsiu ko eni naʻe ʻosi fakahā fakavīsone, pe ko e maʻu fakahā ʻa hono fakatokanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e lōmaki ʻe tō ʻi Tonga. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ta fiefia kitaua. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻeta fiefia ko ha laumālie fakamaʻitoʻa. Ka ʻoku ta fiefia he naʻa ku fai hoku fatongia, ko hono fakahoko atu kia koe mo hoʻo letiō, pea naʻa ke loto toʻa ʻo ke hanga tukuange, neongo ka lea mai kakai ʻoku loi e vīsone, pe ʻoku hā, ko e meʻa ia ko ia, pea te ke fuahia ai, pea ʻe lavea ai, pea mo ho kāinga, pea mo hoʻo pisinisi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ko hoʻo loto toʻa ʻi hoʻo tauʻatāina ke tukuange ʻa e fakakaukau. Pea ʻoku ou mahino pē kiate au ko e kaveinga ia hoʻo letiō, ko e tuʻu tauʻatāina ʻo ʻikai kau ki ha faʻahi. Naʻe makatuʻunga ai. Naʻe ʻosi fakahā foki Solo ʻi he ʻaho 19 ʻo Nōvema ʻo e 2021, Ko ia. ʻa e ʻosi pē ʻa e fili lahi he ʻaho 18 pea u sio ko ē ki he tō ʻa e ʻeiki lahi ʻo e fonua. Ke manatu ki ai Solo. Ko ia. Pea ʻikai ke fuoloa mei ai kuo tō ʻa Maʻafu. Pea ko e tō ko ē ʻa Maʻafu naʻe fakahinohino ʻaki eni Solo. Ko ia. Fakamolemole atu ki he kau nōpele mo e houʻeiki pea mo e kakai e fonua. ʻOku ʻikai ko ʻeku fakamatala ʻaku ko haʻaku fakamaʻitoʻa, ka ko ʻeku fakamatala ʻa e meʻa naʻa ku fanongo tonu ki he leʻo ʻo e ʻOtua pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne fakahā kiate au ke u tuʻu ʻo ʻalu ʻo tala e fekau. Pea u sio mamata ki hono hiki mai ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo tuku hifo. Pea ko hono ʻeke holo ʻa kinautolu ʻoku ngāue ko ē ki tapu hūfanga he fakatapu pea mo e kakai e fonua, kau tala fakaʻapaʻapa koeʻuhi kau lea ʻaki ha lea ʻoku tuʻunga taʻefakamālie. He taimi ko ē naʻa nau hopo ai ki he luo, naʻe toe malanga hake ʻa e meʻa fakaʻeiki ia. ʻOku liliu hono fōtunga ʻona, ʻoku ʻikai ko ha tangata, hūfanga he fakatapu ka naʻe hangē ha monumanu. ʻI he fakakaukau ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ha monumanu pehē ia ʻi Tonga. Ka naʻa ku fakatotolo ʻo maʻu ki he tohi Fakahā ʻa ia ʻoku ʻuhinga ki he talākoni. ʻI he hā ʻa e talākoni ʻi he tohi Fakahā, ko e kuonga fakaʻosi ia, pea kamata ke hā ʻa e fōtunga e tēvolo. Sai. Ko e meʻa ko ē ʻi heʻeku sio ko ē ki he ngaahi meʻa ko eni ua, naʻa ku sio ki he fuʻu fale ngāue ʻo e fakaholo mai ʻa e ngaahi puha mate, ʻo haʻu ʻo Mangaua ka ʻoku ou tuʻu ʻo leipolo e puha mate. Te u ngata ai, kae hoko atu e polokalama. Ko e ʻalu ki hēvani, mo e ʻalu ki heli. Sai. ʻOmai e fakakaukau ko ia, ko e fekau ia mei he ʻOtua ki Tonga. Ki heʻene ʻAfio. Kia Kingi Tupou Ono, pea mo hono fale, pea mo e taloni. ʻOmai leva mo e fekau, ʻa ē ko ē naʻe sio ki ai ʻeku tehina ʻi Tonga. Ki he laka fakahaʻa tuʻi. ʻA e ʻikai ke nau tokanga ki he leʻo e tuʻi, kae taki moʻua pē nautolu ʻe taki taha fai ʻene meʻa. Kae hā mai ʻa Kuini Sālote ʻoku ne teke mai e fuʻu saliote polio. Pea ko ʻene mamata ki he fōtunga ʻo e taʻahine kuini ʻoku ne fuʻu houhau lahi ʻaupito, ʻaupito. Solo, ko e houhau ko ia ʻa kuini. ʻOku ʻikai ko ʻene houhau ʻana ki he kakai e fonua. Ko ʻene houhau ki hono fale pē ʻoʻona. Pea mo e kau taki e puleʻanga. ʻOku ne teke mai e fuʻu saliote polio. Pea ʻi heʻene houhau, naʻa ne tekelele fuʻu saliote polio, ʻo tataha pē ʻi Malaʻekula ki he ngaahi moʻunga ko ia ʻo Haʻa Tuʻi. ʻO faʻaki ai. Ko e fekau. Kapau heʻikai liliu e puleʻanga. Pea kapau heʻikai ke foki e puleʻanga ʻo faitotonu, ʻofa ki he masiva, pea nau fai māʻoniʻoni ʻaki honau fatongia mo e lakanga, te nau heka kotoa he saliote polio ʻa Kuini Sālote. Sai, ko e hā e ʻuhinga e saliote polio? Ko e saliote polio, ko e te heka pē ki ai, ko Falemahaki. Pea Falemahaki ki Faʻitoka. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻa e meʻa ʻoku hoko, ʻoku tō e fakaʻauha ʻi he Fale Alea. Ko e hā leva hono faitoʻo? Ko e ʻuhinga ia ʻeta polokalama. Ko e uke fonua ke nau fakatomala. Koeʻuhi, kae malona ʻa e houhau, he moʻoni pē lea hotau fonua. ʻOku taha ange ʻo kapau ʻe houhau ʻa Tāufaʻāhau. ʻOku makehe ʻa e houhau ʻa e tuʻi. Pea ko e houhau ena ʻa Kuini Sālote. Pea ko e ʻuhinga ia ne teke mai e saliote polio. Ke akoʻi ʻaki ʻa e puleʻanga Tonga mo e Fale Alea, pea mo kinautolu ngāue fakapuleʻanga. Kapau heʻikai ke mou foki ki he lotu ʻo fai moʻoni, ki he paʻanga mo e ivi e kakai e fonua, pea ke mou vahevahe taau, pea fakahaaʻi ke ʻilo he kakai hoʻomou ngaahi fakapulipuli, ʻoku fai holo ʻaki e mafai mo e paʻanga, ko e meʻa ena te nau iku ki ai. ʻE hangē Fale Alea, ka te fou pē ki ai, ʻo teuteu ke te heka ki he saliote polio, pea te fononga ai ki Falemahaki, Falemahaki ki Faʻitoka. Solo? Ko ia. Mālō ʻaupito, e faifekau, mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ʻe ko eni kuo ke fakahoko, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku ke hanga ʻo toe ʻomai e ngaahi visone ko ia naʻe fai ki ai ʻeta ngaahi polokalama kimuʻa, ʻo toe fakahoa mai ki he tuʻunga ko eni ʻoku tau fononga atu ai, tautautefito ko ʻetau kau taki, e tuʻunga fakapolitikale, ko e ʻuhinga ʻoku hoko foki, hangē ʻoku kiʻi hoholo mai pea kiʻi lahi ʻene hoko, ka ko e fakamatala ena mei he tafaʻaki ko ia e folofola kuo ke hanga ʻo ʻomai faifekau. ʻOku ʻikai ke ngata ai ka ko e tuʻu foki he ʻaho ni kei lahi ʻaupito pē ʻa ia ko ʻene tuʻu ko eni e fili foʻou mai leva mo Tongatapu 10, honau fakafofonga. ʻA ia ʻe haʻu leva ki Fale Alea. Ko ʻene tuʻu foki ko eni ʻoku ʻi ai mo e ʻoku ʻohake he taimi ni he lolotonga ni, ʻa e kei palopalema pē ʻa e ngāue fekauʻaki pea mo e tafaʻaki ko eni e tanu hala, ko e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko, ʻa ia ʻoku palopalema ʻene ʻasi ʻi he tafaʻaki ko ē, pea ʻoku nau kei ʻi he fakamaauʻanga, fai fefakatonutonuʻaki, ka ko e ngāue ia naʻe fakahoko ia mei he puleʻanga kuo ʻosi, ko e puleʻanga foʻou eni ia, ʻoku aʻu mai ko ē he taimi ni, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ʻisiū kehekehe pē ʻoku hoko he taimi ni, ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi ko ʻeku meʻa ʻoku ou fie loto ke u ʻeke atu e faifekau, ʻi hoʻo vakai mei he tafaʻaki ko eni, ʻoku ke ʻi ai mei he folofola, ʻoku ke vakai ki heʻetau tuʻunga fakapolitikale, ʻoku tau ngaʻunu ki muʻa pe ʻoku tau ngaʻunu ki mui ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau tuʻunga fakapolitikale ʻi Tonga, tautautefito ko hotau Fale Alea. ʻE Solo, mālō ʻaupito, ʻoku ʻikai foki ke u manako ke u faʻa lave ki he politikale, ko hono ʻuhinga ko e fuʻu lahi ʻa e longoaʻa. Ko ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau tangutu hifo ai ʻo fakalongolongo, pea tukuange politikale ke luelue hono ʻalunga, ʻoku maama ʻaupito pē politikale ia. Ko ia. Fakatokangaʻi kuo liliu ia ʻe Tonga politikale ʻa Nuʻusila. Toe sai ange ai ʻenau lotu. Politikale ʻAositelēlia. Fonua kotoa pē. He ʻoku ʻikai ke tau fanongo tautolu ʻoku nau politikale mo longoaʻa mo kē mo taukape mo taulau. Ko ia. Ko e politikale ʻa Tonga ia ʻoku fakaoli. Ko hono ʻuhinga he ʻoku nau kē ʻi ʻenau toe politikale. ʻE Solo, naʻa ku ʻosi lave he meʻa ko eni he ta polokalama kimuʻa. ʻOku lele lelei e lotu ko e ngāue e politikale. Ko ia. Pea ʻoku lele lelei e politikale ko e ngāue e lotu. Ko e taimi fakatokangaʻi e faʻahi ʻoku nau ʻivili ke toʻo ʻa e politikale. He ʻikai ke ʻi ai hanau ivi ke nau toʻo e politikale. He ko e politikale ia, ʻoku ʻikai ko e kamata, ʻoku ou fanongo pē kau palōfesa mo e kau toketā, ko e tupu ʻa e palōfita, ʻa e meʻa, ko e, ʻa e politikale, pea mei he Uēsite. ʻIkai, naʻe haʻu ʻa Sīsū ia mo e politikale, ʻe Solo. He ko e politikale, mo e anga fakafonua, mo e anga fakalotu, ko ia ʻoku vave ai e leleakiʻi e kosipeli. Fakatātā mahino eni. Kapau ʻikai ko ha tangata politikale au kau ʻalu ʻo ngāue fakamisinale. Pea u hū he ʻapi ki he ʻapi ki he ʻapi. Ka ke haʻu koe Solo ko e tangata politikale, ko e faifekau, ʻo ke fakatahatahaʻi ha toko 200 ki ha falelotu. Fakatokangaʻi, ʻe vave ange tokolahi e tupu ʻi heʻeku ʻalu he ʻapi ki he ʻapi, pe vave ange tupu hoʻo foʻi lea tuʻo taha pē ʻi falelotu mo vete ai. ʻOku ke fakatokangaʻi mahuʻinga e politikale ʻi he lotu. ʻOku ne hanga, he ko e politikale, ko e foʻi koloa fakamatelie ia. Ko e foʻi koloa fakamatelie ia. Ko e lotu ia, ko e foʻi koloa fakalaumālie ia. Pea ʻoku hangē ia ko ʻetau lave ko ē ki he puleʻanga mo e siasi. ʻE toki mālohi e fonua ʻi he ongo ʻōlive ʻe ua ke na tuʻu fakataha. Ko e puleʻanga mo e siasi, kae mālohi ʻa e fonua. Ko e politikale mo e lotu ke na fononga fakataha, kae hangatonu ʻetau lotu. He koeʻuhi he te tau moʻui fakapolitikale ʻi he lau ʻa Sīsū. Te tau ʻuluaki moʻui fakaemāmani, fakaekakano. Pea tau toki hū ai ki he moʻui fakaʻitāniti, fakalaumālie. Tala mai he kau tama ia ko ē mei faʻahi ko ē. Tuku ʻaupito e politikale ia. Sai. Ko e ʻuhinga ʻeta polokalama naʻa ku fie hū atu ai. Talaange ki he kau tama ko ia ke nau moʻui fakalaumālie. ʻOmai ʻenau paʻanga ʻanautolu maʻatautolu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tali ʻenautolu e politikale. Ko e politikale ʻoku heka ia ʻi he fakalakalaka fakamāmani lahi. Pea ko e fatu ia mei he Tohi Tapu, ʻa e politikale. Ko e meʻa ʻa Tonga, ke ne toʻo e ngaahi lao, ʻa ē ʻoku ʻi he politikale ʻa e Uēsite ʻoku ʻikai hoa ia mo e ʻulungaanga fakafonua ʻa Tonga. ʻOku ngofua pē ke tau toʻo, ke tau hanga ʻo saupulu. Pea toʻo e meʻa ʻoku taʻeʻaonga, kae fakahū e meʻa ʻoku ʻaonga. Ka heʻikai te tau lava toʻo e meʻa naʻe haʻu mo Sīsū. Ko e ʻuhinga naʻe ala ʻa Sīsū ko e uipi. ʻO ne haupapa e kakai naʻe ō fakamāketi ʻi he temipale. Ko hono ʻuhinga, ko e politikale. Ka ko e ʻuhinga ʻenau ō he, nau ō ki he feituʻu hala. Nau ō nautolu ki he feituʻu ʻa e temipale ʻo e ʻOtua, ʻo fai ai ʻenau kumi paʻanga. ʻOku ʻi ai e feituʻu, mo hono ʻēlia, mo hono kakai, mo hono kātoanga. Pea ko e ʻuhinga pehē politikale Solo. Ko e mahuʻinga e politikale ia Solo, ko e ʻū meʻa kātoa ko eni fai longoaʻa. Teʻeki ai pē fakafetaulaki ia. Pea moʻoni leva e lea ʻeku kui Solo. Ko Tēvita, ko ʻeku kui ko Fisiʻihoi. Pea moʻoni leva, ko e lekooti ia ʻo e ngāue fakafale alea naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe 47. Pea ko e taha he ngaahi lao ʻo ʻene faleʻi, foʻi poini ʻe 10 naʻa ne faleʻi ʻaki e tangata taukei ke hū ki Fale Alea. Pea ko e poini hono hiva ʻoku pehē ai ʻe Fisiʻihoi. Ka ʻi ai ha puleʻanga ʻe fefusiaki, heʻikai tuʻu e puleʻanga ko ia. Ko e puleʻanga, ko e ʻuhinga e puleʻanga, ko e pule ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ngaahi puleʻanga te u ʻoatu. Puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga Tonga, puleʻanga Pilitānia, puleʻanga ʻo e tēvolo. Fakatonga e puleʻanga ʻe fā ko eni. Ko e ʻuhinga e puleʻanga, ko e pule ʻa e ʻOtua ʻi he ʻulungaanga. ʻOku ʻikai ko e pule he ʻatamai, pe ko e pule, ko e pule he ʻulungaanga. Ko e ʻuhinga ia toʻo e pule, kae ʻomai e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pule ʻa e ʻOtua ki he ʻulungaanga ʻo e kakai. Puleʻanga Tonga, ko e pule ʻa e tuʻi ki he ʻulungaanga ʻo e kakai Tonga. Ko e puleʻanga Pilitānia, ko e pule ʻa e tuʻi Pilitānia ki he ʻulungaanga ʻo e kakai ʻo Pilitānia. Ko e puleʻanga ʻo e tēvolo, ko e pule ʻa e tēvolo ʻi he ʻulungaanga ʻo e kakai ʻo e tēvolo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai, ko e politikale fē ena ʻoku tuʻu mai mo e kakai ki Ke nau hanga fakamatalaʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻaki ʻa e ʻulungaanga e tēvolo. Hala ʻaupito, ʻaupito ia. ʻOku ko e tuʻu e puleʻanga, pea ko e puleʻanga, ko ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū mo e politikale, ʻo ʻuluaki fakamāʻopoʻopo e puleʻanga mo honau ʻulungaanga ʻo fatu ʻaki ʻa e politikale, pea ko e politikale ko ia mei he Tohi Tapu, ko ia ia ʻoku tau fononga ai. Ko e fononga fakataha ʻa māmani, ʻa e kakano mo e laumālie. Ko e fononga fakataha. Taumaiā te tau lava liʻaki hotau kakano, he 50 by 50. ʻI hotau kakano mo hotau laumālie. ʻOku ʻikai ke 100% ʻo hangē ko e ngaahi tui ko ena ʻoku fai ai ke ʻave kotoa ki he ʻOtua ʻa e meʻa ko ē ka tau nofo ʻi māmani. Ko e taimi ko ē ʻoku tau hū ai ki faʻitoka, pea toki maʻu kakato hotau teunga langilangiʻia fakalaumālie. Ka ʻi heʻetau ʻi māmani, kuo fanauʻi mai kitautolu he kakano, pea ko e meʻa ia ʻa e kakano, pea ko hotau fakatonutonu mo hotau fakamāʻoniʻoni ʻe fai ia ʻi māmani ʻo teuteu ki langi. ʻE Solo. Pea ko e ngaahi longoaʻa ko ena ʻoku fai, mamaʻo ʻaupito, ʻaupito ʻi kinautolu ia mei he ngaahi poini ʻo e Tohi Tapu. Pea ko ʻetau fakaʻamu ke nau tuʻu, pea nau sio, pea nau fanongo. Moʻoni pē e lea ʻa Sīsū. Ka ʻi ai ha puleʻanga ʻoku fefusiaki, heʻikai tuʻu e puleʻanga ko ia. Heʻikai tuʻu e puleʻanga ia ʻi Tonga. Pea moʻoni leva e fakamoʻoni ki he lea ʻa e tangata kuo ʻosi langilangi maʻu hono teunga langilangiʻia. Naʻe pehē he tokotaha ko eni, ʻo ne pehē ʻe ia, ʻoku fakalele taʻefakakonisitūtone ʻa e fonua ʻi he taimi ni. Solo? Ko ia. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ta fakahoko. Ka ko e ʻuhinga, Faifekau, ko ʻeta taimi, ʻoku ou tui te ta lava pē ʻo te hokohoko atu pē ʻi ha ngaahi polokalama ka hoko mai, ke fai mei ai hano fakamāʻopoʻopo, pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni, ʻoatu kiate koe Faifekau ke fai ʻeta fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga ka ta toki lava ʻo hoko atu ʻi he polokalama ka hoko mai. Mālō Solo. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa ta fononga mai ai, pea ko ʻeta hoko atu pē eni ʻi he fakaʻosi ko ia ʻeta fakamāʻopoʻopo ʻi he uike kuo ʻosi. ʻA ia ko ʻeta hoko atu ko eni te kiʻi lele pē, kātaki pē ʻe Solo koeʻuhi ka kiʻi lele vave pē ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi. Mālō. Pea hili ko ia e tuli, pea hoko mai ʻe Solo ko e foʻi faingataʻa naʻe tō. Naʻe tō e foʻi fakamāʻopoʻopo ia hili ʻa e fai fono ʻa e Tuʻi ʻUiha. Ko ia. ʻOsi pē ʻene fai fono, ʻo ne fanongonongo ki he houʻeiki lalahi e ngaahi fonua kotoa pē ʻi Tonga, takitaha foki ʻo ui ʻene fono fakakolo. Pea nau fakamahino ai hono finangalo, ke nau tafoki kātoa ki he Siasi Tauʻatāina. ʻE Solo, ko e kamataʻanga eni ʻo e fakatanga. Naʻe kamata ia he tō folofola ko eni ʻa ʻEne ʻAfio. Naʻe foki leva ʻa e kau houʻeiki ʻo takitaha ui ʻenau ngaahi fono fakakolo. ʻO nau fakahaaʻi ai ʻa e loto ʻo e tuʻi ʻi he fono ko ia naʻe fai ʻi ʻUiha. Naʻe kamata ai e mapuke hake ʻa e feongoʻaki ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo Tongatapu ʻa hono ngaohikoviʻi ʻo e kau Uēsiliana. Mo hono fakamanavaheʻi kinautolu. Ko e meʻa ko ia naʻe hoko, ko e niʻihi eni ʻo kinautolu e ngaahi fono naʻa nau lāunga kia Misa Molitoni, ke fakahoko muʻa ki he puleʻanga Tonga, ki he puleʻanga. Ke fakahoko ki ai ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko ki he kakai e fonua. Naʻe hoko tonu ia ʻi Nukuʻalofa, ko ʻAhau, ko Neiafu, ko Hofoa, ko Folaha, ko Nukuhetulu, ko Muʻa, ko Niuafoʻou, Niuatoputapu pea mo Fuaʻamotu. Naʻe hoko kotoa ai e ngaahi fono ko ia ʻa e maumau lahi, pea aʻu foki ʻo movete mo honau ngaahi fāmili ʻi hono puke fakamālohiʻi ʻo e kakai ko ia ʻo ʻave ia ʻo fakangaue pōpulaʻi. ʻAve niʻihi ki Haʻapai, ʻave niʻihi ki Vavaʻu, ʻave niʻihi ki Tongatapu, ʻave niʻihi ki Niua, pea ʻave niʻihi ki he ngaahi motu liʻaki. ʻE Solo, ko e kamataʻanga eni e tō ʻa e fuʻu taufa, ko ia ko e poʻuli lōlō, naʻe makatuʻunga ia he fono ko eni. Ko ia. ʻIkai ngata ai, ʻa e ngaahi fono ko eni naʻe fai ko eni, Ka naʻe hoko e ngaahi talaloto moʻoni naʻe hoko mai. Ko Niuafoʻou, naʻe uta fakamālohiʻi ha toko 18 ia ai mei Niuafoʻou ʻo ʻave ki Nuʻu, fakafoki mai ki Nukuʻalofa. Koeʻuhi ke ʻikai te nau toe fie tafoki, ʻo kapau ʻe ʻikai ke nau toe fie tafoki ki he Siasi ʻo e Tuʻi. Naʻe ʻomi ai e toko 18 ia ki Nukuʻalofa, movete ai e ngaahi fāmili ʻe 18 ko ia, ʻa e mali mo e fānau mo e hā fua. Ko Niuatoputapu, naʻe ʻave ki Tongatapu ha kau tangata ʻi he ʻuhinga tatau pē. Ko e faifekau Uēsiliana, ko ia mei Niuafoʻou ko Sioeli Nau ʻa hono hingoa. Naʻa ne fakamatala tonu pē ʻa e toko 40 Uēsiliana, naʻe puke kinautolu ʻo ʻave ki he fono, puke kinautolu ʻi he fono ʻi Niuafoʻou, ʻo ʻave kinautolu ʻo fakangāue pōpula. Ko Folaha, naʻe tuʻutuʻuni ke ʻalu e kau tauʻatāina ia, pea mo e kau Siasi Katolika ʻo nofo he malumalu ʻi he fono lahi ko eni naʻe fai. Ko ia pē Uēsiliana pea tuʻutuʻuni ke nau nofo pē ʻo tauteaʻi nautolu. ʻO nau nofo pē he laʻā. Mei he 8 pongipongi ki he 2 efiafi. Pea hoko ʻosi pē fono ko ia. Pea naʻe tuli ai ha tokolahi pea mei Folaha. ʻIkai toe fiemaʻu ke nau nofo ʻi Folaha. ʻO makatuʻunga pē heʻenau taʻeloto ke nau hiki ki he siasi foʻou. ʻO kau ai ʻa e tokotaha ko ia ko ʻInoke Funaki. Pea mei Fuaʻamotu, naʻe fakamatala ʻe ʻUsaia Taufa ʻo Fuaʻamotu ki he fono naʻe fai, kuo ʻaʻahi ange ʻa e konga kau ʻa e Tautahi. Ko e omi mei Vavaʻu mo Haʻapai, koeʻuhi kuo nau ʻosi fakameʻafana, ʻosi fakamākona fakameʻatau kinautolu. Ke nau ō mai ʻo taʻofi e ngaahi meʻa kotoa, ʻo nau fanongo ʻoku fai fono ʻi Fuaʻamotu, pea nau fakatūʻuta ai. Naʻa nau puke ai ʻa faifekau ʻo haʻi hono nima, pea nau hanga ʻo tā ʻaki ʻa e kau e meʻafana ʻa hono fofonga. Pea hoka ʻaki hono fatafata, pea mo hono kete, hūfanga he fakatapu. Ko e tokotaha ko eni ko ʻAkauola. Koeʻuhi, ko e ʻikai ke fie tafoki ki he Siasi Uēsiliana. Solo, ʻoku ou tui ʻoku fuʻu lōloa ka tangata he, koeʻuhi kuo ʻosi ʻeta taimi kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito faifekau, pea ʻoku fakamālō atu he lava ʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau pea mo e talanoa ko ē ʻoku fakahoko he ʻaho ni. Ka ta toki hoko atu ʻi heʻeta polokalama, ʻi he polokalama ko ia ʻa e uike kahaʻu. Taimi tatau pē ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kāinga fanongo kuo mou meʻa mai ki he polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione, pea mo e fakaafe atu kiate kimoutolu, mou toe meʻa mai pē he taimi tatau pē uike kahaʻu, te ma fakahoko atu ai pē mo e faifekau ʻetau polokalama ka mou meʻa. Mālō Solo. Mālō ʻaupito.